Gindumara han Borongan City Traffic Management Office, BCMO, in coordination meeting ha pagtalakay han nagpapadayon nga implementasyon han Comprehensive Traffic Code of Borongan City, City Ordinance Number 287, Series of 2024, nga ginbuhat ha Liga ng mga Barangay LMB Hall ha Government Complex ha Barangay Campisao han Miyerkules, Agosto 19. Tinambong hini nga meeting, ginpatawag ni Mr. Rodito Busa, BCMO Officer in Charge, adton punong barangay han poblasyon nga mga barangay han syudad, staff han buhatan ni Sangguniang Panglungsod Member Ian Ervin Galo nga chairperson hit Committee on Transportation ngan BCMO staff. Hini nga meeting, panguna gintalakay adton road parking and traffic flow ha syudad han Borongan, base han igintatalaa han nasabing ordinansa, lakip an seguridad han publiko ngan adton iginproponer nga traffic management plans. Gintagan hin diin ni Mr. Busa an iginmamando ha traffic code nga labot pa han traffic enforcers, hin upod an mga opisyal han barangay ug mga barangay tanod ha poblasyon, kabulig an Philippine National Police hin otorisado ha pag-implementar hini nga ordinansa. Gin-aro liwat han BCMO officer adton mga suhestyon, mga ideya han punong barangay, lakip an ira mga concern kasumpay hin implementasyon han nasabi nga ordinansa. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.